Assalamualaikum. Halo teman-teman, kembali lagi di Yanti Bahri Channel. Nah, sekarang aku lagi ada di resepsi pernikahan kemenakan kami, Agung dan Silvana. Selamat menyaksikan ya. Saka, Saka, berdiri, berdiri. Gara-gara aja mau makkai, tete ban kena. Saka pada bisa buka itu, mana itu, dia bisa buka kok. Pada di mana mau je, semua tahu. Ada bawang jadi. Hah? Lagi nama lagi. Ada? Dari melo. Jangan lagi, jangan buka sana. Coti nae. Jangan terkana makan nih. Malu di suba. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Majjennangi. Mane mattelepon pe baik kawan di sana kepang. Biasa malasa ka ada yang kita ka. Syuting, Pak, de gaga. Lah, tapi nanti lo minta pasti kita pakai baju. Banyak aja pasti. Mau wangi. Jolo winra pasti pi mandi si. Iya. Bawa ni batu. Ada kau lesen. Oh, de' malibu-libu nakko, de' nasi limpa.